Чӑваш Енре йӗрке хуралне тытса тӑма паян 500-е яхӑн дружинник пулӑшать. Чи маттуррисене палӑртас тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫал пӗрремӗш хут ятарлӑ конкурс йӗркеленӗ. Малалла чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята тивӗҫнӗ хыпарпа паллаштаратпӑр. Чӑваш Енре халӑх дружинисем 26. Вӗсем 500-е яхӑн ҫынна пӗрлештереҫҫӗ. Йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Канашри медицина колледжӗнче вӗренекен Яна Федоровӑна дружинниксен ретне хаваспах илнӗ. Пӗрремӗш хут хурала тухнӑ саманта хальхи пек астӑвать вӑл. Манӑн пӗрремӗш рет участковӑйсемпе пулнӑ. Эпир листочкӑсене ҫыпӑҫтарса ҫӳренӗ. Тата кайран подъездра ӳсӗр арҫынсене курнӑ. Эпир усне протокол ҫырса штраф панӑ. Чӑваш Енри чи лайӑх дружинник ята илессишӗн Яна Федорова чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пурӗ вара конкурса 21 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тиврӗ. Пӑшалтан пенисӗр пуҫне саккунсене пӗлнине кӑтартрӗҫ, медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ вӗсем. Сӑмах май, ирӗклӗ халӑх дружинин хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансене унта йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене миҫе сехет ӗҫленине кура тӳлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ дружинниксем. Сӑмахран, хӑш-пӗр спорт комплексне тата культура ҫурчӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур вӗсен. Комсомольски районӗнчи халӑх дружинине эпир 2015-мӗш ҫулта апрель уйӑхӗнче туса хутӑмӑр. Чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн дружинӑн шучӗ ытларахчӗ. Паянхи кун эпир 10 ҫын. Пурте вӗсем районти чи сумлӑ ҫынсем, чи хисеплӗ ҫынсем. Районта тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавӑнта халӑх нумай чухне районти шалти ӗҫсен пайӗнчи сотрудникӗсемпе эпир рейдсене тухатпӑр, обществӑллӑ порядок, обществӑлла йӗркене сыхланӑ ҫӗре эпир активлӑ хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир тивӗҫлӗ, кирлӗ района, республикӑна кирлӗ ҫынсем, кирлӗ дружинниксем тесе шантарса каласах килет. Республика конкурсӗнче палӑрнисене Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче чысларӗҫ. Чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята Элӗк районӗнчи Эрик Ванифатьев ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Григорий Григорьев тухрӗ. Вӑрмар районӗнчи Александр Краснов вара виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ.